¿Cómo has cambiado? Al principio eras tan tolerable. Me enamoré de ti desde el primer momento. Caminabas tan simplona fumando un Marlboro rojo por las escaleras del puente que hay por la quebrada de las Delicias. Por eso te llamaba Delicia. Delicia al levantarte, delicia al acostarte, delicia en el antro, delicia en las cobijas. Pero insisto, eras tolerable. Pasa el tiempo y mierda. Lamentablemente eres como todas. Todas las malaventuradas que se muestran soportables el día primero. Que todo les gusta, que nada les fastidia. Y entonces me permites conocerte. Y conozco tus olores, los que nunca se van con tanta agua. Y conozco tus canciones y tus fobias, y tus comidas, y tus desórdenes de todo tipo. Hasta que te vuelves tan pesada que pierdo mi tolerancia hacia ti. ¿Cómo has cambiado? Al principio eras tan tolerable. Ya no eres la misma que caminaba por la calle 62 Cuarta Este. Ya no eres la simplona de las Delicias. Y tú solo dices que no es para tanto. Me pides calma y eso es lo que llevo pidiendo desde hace años. Entonces, aparte de intolerable, eres cínica. Me dices que toda la gente cambia y te digo que no hay derecho a que sea de esta forma. Entonces te hablo en otro idioma y te pones las uñas postizas y me ignoras. Te digo que las traes partidas. Tú preguntas si las uñas. Yo te digo que las garantías. Que tus uñas están, a pesar de falsas, perfectas. ¿Cómo has cambiado? Al principio eras tan tolerable. Ya no eres la espontánea de la calle 62 Cuarta Este. Ya no eres la sobria de las Delicias. Y tú solo dices que no es para tanto. Me pides silencio cuando ya tienes el suficiente. Entonces me imagino que si te dejo ir, vas a volver a ser tolerable para alguien más. Y eso me llena de rabia, pero me tranquiliza saber que vas a cambiar después. Y ese alguien más te dirá: oye, perra, ¿cómo has cambiado? Mientras tanto, voy a tratar de quitarte este olor con el agua. Voy a quitarte con agua fría la pestañina y estas manchas que nadie más puede ver. Y el agua fría te cierra los poros y te pone la sangre con prisa. Te pone despierta y menos tensa. Entonces, con cabeza fría y mojada, te miro y pienso que tal vez no has cambiado nada. Tal vez siempre fuiste así. Tal vez solo sea cosa de bañarte más seguido.